къыхэвхар? Цӏыху зырыз фыкъыдэкӏи къыхэфх. Япэу къыдэкӏам япэу къыхех. Сыт къыхэфхар? Удзыфэ, плъыжь, гъуэжь. Удзыфэ, плъыжь, гъуэжь. Дапщэ? Ики дакъикъэва хэт псалъэ нэхъыбэ къемыгупсысрэ? Mesela, beyaz.